enw fi yw Nes Jenkins, fi'n byw yn Tregaron, mae'n pentre bach yn Lledrod, ond fi'n gyffroes iawn eleni achos dwi'n dychwelyd i Patagonia. Fi wedi bod yna unwaith ar blaen gyda taith yr Urdd, ond fi nawr yn mynd am fis i'r Gaiman gyda ysgoloriaeth Prifysgol Caerdydd a Santander yn mis Awst. Fi'n dysgu'n ysgol y Gaiman a hefyd helpu gyda dosbarthiadau Cymraeg i oedolion ac yn fwy na dim ceisio hybu'r iaith na. Fi wir yn gyffroes i fod yn rhan o'r gymuned am fis gyfan a wir cael blas o'r ardal leol yma. Wel, fi'n gyffroes iawn heddi ac ni'n dathlu Gwyl y Glaniad. Ym 1865 fe wnaeth y mimosa lanio ym Mhorth Madryn, felly heddi ni'n nodi hynny. Mae Cymdeithas Cymru'r Ariannin wedi trefnu cinio ac fydda i'n rhoi adloniant, fydda i'n chwarae'r delyn ambell i alaw Gymraeg a hefyd fydda i'n llefaru cwpl o ddarnau am Gymru ac am Patagonia. Ydy wir, mae Gwyl y Glaniad yn rhywbeth bwysig i ni nodi. Yn Patagonia maen nhw'n trefnu amryw o weithgareddau sy'n nodi'n achlysur cyngherdau, te prynhawn, asados ac yn y blaen. Felly yng Nghymru mae'n hyfryd hefyd bod ni'n dathlu bod pawb sy'n chysylltiad â Patagonia yn dod i gilydd ac yn dathlu'r achlysur. Dyn ni'n lwcus heddiw. Dyn ni'n gweld llawer o ffrindiau mewn un digwyddiad. Gwyl y Glaniad dyn ni'n dathlu heddi, sef pryd glaniodd y mimosa, y gwch yma, yn Borth Madryn neu yn yr Ariannin. Felly, bob blwyddyn dyn ni yn dathlu ar Sadwrn ola mis Gorffennaf, ni'n dathlu'r digwyddiad hanesyddol yna rhwng yr Ariannin a Chymru. Maen nhw'n dathlu Gwyl y Glaniad mewn sawl man yn Patagonia, yn yr Andes ac yn y Dyffryn. Yn yr Andes, yn Ysgil ac yn Trefelin, a wedyn yn y Dyffryn, yn Trelew, Gaiman, Dolafon, a wedyn yn Borth Madryn hefyd. Maen nhw'n arfer cynnal fel parti te mawr, a fel arfer maen nhw'n agor y capeli, hen capeli, a gweini te yna, efo llawer o cacennau, bethau melys fel arfer. Mae bobl Lladinaidd yn licio bethau melys yn ofnadwy, felly mae dylanwad mawr o'r Lladinwyr yn Patagonia ac yn yr ochr Gymraeg hefyd. A mae Llywodraeth yn cyfrifol am y seremoniau yma. Yn diddorol iawn, mae'n rhan o Llywodraeth yr Ariannin, Llywodraeth y Wladfa, rai sydd yn cynnal y seremoniau yma, ac yn diddorol iawn maen nhw'n canu anthem genedlaethol yr Ariannin ac ar y diwedd anthem Cymru. Digwyddiad pwysig iawn i Patagonia achos ni'n cofio ran o hanes ni, o de'r Ariannin, de America.